raconte qu'au cœur de l'Afrique, il y eut un roi qui croyait que rien, ni personne ne pouvait égaler sa puissance. Il avait vaincu des armées, écrasé des royaumes, et accumulé des richesses que même le soleil aurait enviées. Mais un jour, ce roi découvrit qu'une chose fragile, minuscule, pouvait lui enseigner ce que ni les batailles, ni l'or, ni la peur n'avaient pu lui apprendre. Cette chose, c'était une fleur. Le roi s'appelait Kumba le lion noir. Son nom seul suffisait à faire trembler les villages et à faire fuir les ennemis. Ses tambours résonnaient comme la voix du tonnerre. Ses guerriers, vêtus de peau et d'acier, ne connaissaient jamais la défaite. Pourtant, malgré cette grandeur, le roi vivait avec un vide dans le cœur. Il croyait que plus de terre, plus d'or, plus de serviteurs comblerait ce manque, mais rien n'y faisait. Un matin, en traversant son jardin royal, Kumba s'arrêta. Au milieu des rosiers, des statues d'ivoire et des fontaines d'or, se dressait une chose simple, une petite fleur jaune, pas plus haute qu'un doigt, fragile face au vent, mais éclatante de vie. Le roi fronça les sourcils, puis il rit, d'un rire fort qui fit sursauter ses gardes. Comment une chose si faible ose-t-elle pousser dans le jardin d'un roi? Pourtant, jour après jour, la fleur restait là. Le soleil brûlait, la pluie tombait, les soldats piétinaient autour, mais elle se relevait toujours. Intrigué, Kumba ordonna, arrosez-la, ne la coupez pas. Je veux voir combien de temps une telle faiblesse peut résister. Un vieil homme sage, vêtu d'un simple pagne, vint au palais. Il s'agenouilla devant le roi et dit doucement, « Kumba, cette fleur est plus puissante que vous. » La cour éclata de rire. Kumba furieux se leva. « Plus puissante que moi. Je commande des royaumes. Je possède des armées. Une fleur n'est rien face au lion noir. » Mais le sage répondit calmement. Un roi qui ne comprend pas la force de la fragilité est déjà en train de perdre son royaume. Ces mots, comme une flèche invisible, transpercèrent l'orgueil de Kumba. Peu après, une rébellion éclata dans un village éloigné. Fatigués de la dureté du roi, les habitants s'étaient soulevés. Kumba enfila son armure noire, monta son cheval et marcha avec ses guerriers pour écraser la révolte. Mais en arrivant, il découvrit une scène étrange. Les villageois n'avaient ni épée, ni lance, ni bouclier. Ils tenaient des fleurs. Des centaines de fleurs levées vers le ciel comme des torches colorées. Un enfant s'avança, le regard déterminé. « Roi Kumba, nous ne sommes pas armés, mais nous voulons vivre comme cette fleur. Fragile peut être, mais libre. Nous voulons pousser malgré la pierre. » Le roi resta figé, car dans leurs yeux, il vit quelque chose qu'aucun coffre rempli d'or n'avait jamais porté. La dignité et l'espoir. De retour à son palais, Kumba ne parla à personne pendant plusieurs jours. Il méditait sur les paroles du sage, sur la force des villageois et sur la petite fleur de son jardin. Puis un matin, il prit une décision. Il fit construire un immense jardin, ouvert à tous. Chaque homme, chaque femme, chaque enfant pouvait y planter une fleur, un arbre, une graine. Et lui, le roi redouté, se transforma. Il comprit que le vrai pouvoir n'était pas de détruire ou d'écraser, mais de protéger. Protéger la vie, même dans sa plus grande fragilité. Les années passèrent, et dans les champs des griots, Kumba ne resta pas seulement le roi guerrier, mais celui qui avait appris à respecter une simple fleur. Alors retiens bien ceci, le pouvoir sans cœur est une prison. Tu peux posséder des richesses, des terres, des armées, mais si tu ignores la fragilité de la vie, tu n'as rien compris. La vraie force, ce n'est pas de dominer. La vraie force, c'est de protéger. Car parfois, la plus grande puissance se cache dans une simple fleur. Comme le roi Kumba, mets un pouce bleu à la vidéo et abonne-toi à la chaîne.